Ebar suwal aiyé de mor bái ain, añí yar age yó házar bar uore hoiyé de asé. Añárar Tingin sáb, Runi Ismail sáb, añárar ARU r mastor Rezauddin sáb, itará Bangladecór maze visit goijjíl de, onoráttu kiyal asé né? Añí hédin hoilam, Bangladecór maze visit kiyólla goijjíl de? Bangladecór refugee camp, Rohingya refugee campor zimmadar APBn fulicor prodán loiyóre, itará tiní zone Ali Hodor Lama hoódde, Lamar maze zaiyóre, Mog bagir Tumiya Naingore mati aní, Tumiya Naingor zasé zimmadar ókkol mati aní, itará tiní zone Bangladecór APBn fulicor prodán ódde loi, RSO party hoódde ibar zasé ibare Mog bagir loiyóre lettui gora dil de. Onoráttu kiyal asé né? Mog bagir loiyóre milai dil de, édin hoilam añí hotá yián. Onorá koumor activist hoi, koumor murubbi hoilé ziyán goijjó, ziyán gorór, yián beci dhoóñr golot gorór. Yiánor notija age zai beci bura óibo. Onorá ziyán goijjó, ziyán gorór, beci dhoóñr golot gorí felaiyó. Onorá buzíya kuwalai, koumor murubbi kuwalai ziín gorór, iín beci dhoóñr golot gorí felaiyó. Hotá yían yó hoilam. Yar baade aró cót motor uore hoiyé añí. Almuhim tará gorí felaiyé, tará ki buzí goijjíl hoi no fari. Yián to bekkúne zano. Yián online or maze record asé, tarik boinné ekkán. Itará ham yián goijjé de yiánor. Rohingya koumor tamaingor maze, history maze yián leká táibo. Ar baró hoi faiyum de buzó fán, Kuthung King, Mister Runi Selluing, añárar Mister Rezauddin sáb, ARU r. Itará Bangladecór maze visit goríyore Bangladecór Rohingya refugee campor zimmadar APBn fulic loi uddúa, fulicor prodán loi, Bangladecór Ali Hodoror Lama hoódde yiánor maze zaiyóre Mog bagir Tumiya Naingor zasé zimmadar ókkol, ala dorojar zimmadar ókkol mati aníyore, itará RSO party loi adde Mog bagir loiyóre milai dil de, lettui gorai dil de, onorá hotá yián fura Rohingya zano, fura duniyai deikké. Añí hédin hoilam hotá yián. Onorá koumor murubbi kuwalaire ziyán gorór, iín beci dhoóñr golot gorór. Yiánor notija age zai beci bura óibo. Tuáñra nize baze buzíya kuwalai, zanoiya kuwalaire yián beci dhoóñr golot goijjó, hédin hoilam. Mor bái yián notija yá ki hoór fúno. Yar baade zero point or maze de asé, onorá Bangladecór théla loiyóre de asé, RSO party lagai di. Onorá zibá Rohingyar hókkor jomat koume banai de Rohingyar de asé, Rohingyar Salvation Army r zibá giyaccíl, yián maze onorá hamla goríyore beci dhoóñr nuksan goijjó, nizor báiyore, nizor koumore, nizor hókkor jomatore nuksan goijjó de no, fura Rohingya koumor áttheng báñgi félaiyo tuáñra. Ei zonno yián ekkán hottór golot goijjó saiyó. Yar baade kemor maze ze zun zai zulum goráiyo RSO r party di, iín ó bekkín tuáñra golai de. Iín ekkáno ki onorá koumolla bálai goijjó? Te edún onorá nize baze goríyore, nize baze gorái baade, aijja motto hé RSO ibare, aijja motto hé RSO ibare, onorá ki hoór? RSO, Rohingya Solidarity Organization Party óite loi, zedúggu Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkol asé, Rohingyar de asé hókkolla buli hoiyóre ham goríbo hoiyóre, tará ziyán gorér yián de asé, añára behétor no buzí, bála no buzí. Héen hoiyóre tuáñra ziyán hotá hoiyó, yián, tuáñra yián hoibar agottú no, koume, añí nize tó hoiyí, koume hoilto no. Yián kella hoódde, yián ebar báfa foredde. Yián itarar muhóttu yá hotá, yián kella hoódde, koum, fura koumottú báfa foredde. Fura Rohingya koumottú buza foredde. Yián hotá yián kella hoódde hoi fare né? Yián añár buza buzí, añár buza ki hoi fare né? RSO party ye age golot goillé yó, ehón de asé Arkanor zobinor maze zai itará military loi lettui goríyore Mog bagi sára diba Rohingyar bafor dinna ducmon Mog bagi loiyóre zottor maze lorer, onorá fúnor. Age no goillé yó RSO party ye ehón military loi miliyóre Mog bagi zalem Rohingyar ducmonore maredde, onorá fúnor. Tóile itará RSO party ókkole zottor maze itarar ettefakor bútore nai. Itarar loi ziyán ettefak accíl, mani RSO party ye military loi miliyóre ARSA re maribar itarar ettefak gorí dil de Mog bagi loi miliyóre. Mog bagi loi miliyóre ARSA re party maribálla itará lettui gorá dil de RSO party re. Buijjó niya? RSO party yián no gorí, yá zottor maze military miliyóre ódode Mog bagire marer, itarar ettefakor baáre giyé goi, itarar boddacor baáre giyé goi, Mog bagire kella marer, óde ehón Rohingya kamiyab no óibo. Yián maze añára itarare sáñjing gorí. Hotá hoóñikka firai diyé saiyó. Itará añár buza mozin hotá yián olla, hotá yián itará elan gorí diyé de. Yián elan gorí diyé de hotá yián. Tuáñra yar age tarár RSO party re Mog bagi loi lettui gorá dile diya. golot goijjé dé, yían tuáñrattú yá ehsas noór. Lekin tuáñra nobuzíleyó RSO party buzí faijjé. RSOr ziín Rohingyar fuain ókkol